Liam Rushe, Imri Amamanta Buail Cliath. Tom as Buail Farmer agus huig me bunscoil long Ghaeilge agus na porric a husig sé Buail Farmer agus sin bogan scoil go Fergan of Buain I Leucan, so for mar an bus an sin hús go Leucan ar fa cúpla bliain agus an sin huig me go manscoil long Ghaeilge Cliath cos lifa agus tá sé fast. Deir an gur Latin for an club ábalta Gaeilge leirt agus úsáid mar inis arís cinnte dus na furin scoile bhí Gaeilge leirt agan an tamar fad. Bhí sé an úsáideach in na scoil na lán béarla. Tám den tuaim seo gur cór just gach bunscoil I ghéanamh lán Gaeilge, má tá dá ire faoin teanga ba cheart do gach Gaeilge scoil nó pe bunscoil gur misteló Gaeilge leirt, astrú go scoil lán Gaeilge agus tá an pobl sin chun fás fi cheann de bliain nó glún ó hin, ba Gaeilge ag buúg na gachtain is a car agus, sin an chuí chun an teanga a hábháil am mthúram. Is Liam Rushe, Imri Amamanta Buail Cliath, agus seo Buail Buille. Buail Buille.